Hola a todos, mi nombre es Ro, bienvenidos al canal de Lodrilun. Debo decir que fui influenciada. Fui seriamente influenciada por un TikTok que vi de Easy, donde mostraba varios ítems de Diamond Painting de este local. Yo no conocía las tiendas Action hasta que vi ese video y como saben, hace poco me inicié en el Diamond Painting. Fue algo que me gustó muchísimo y quiero continuar haciendo. Por eso hicimos una pequeña excursión a esta tienda que queda en Torrejón de Ardós. Y bueno, la verdad es que me encantó todo. Tenían un montón de cosas para hacer manualidades, así que yo estaba en el paraíso. Blocks de papeles, acrílicos, washi tape, glitter, marcadores, pinceles, lienzos, de todo. Así que en este video les quiero compartir las cosas que me compré para realizar estos próximos meses. Empezando con esta caja con 20 marcadores de acrílico, son similares a los Posca pero a un precio mucho más bajo, ya que toda esta caja entera salía a 9,90 e incluye 4 metalizados. Después tenemos estos dos sets de washi tapes preciosos, uno en gama de colores frío y el otro en colores cálidos. Estos salían 3,50 cada uno. También compré cinta doble cara o bifaz, una era con espesor tipo foam y la otra estándar. Entre las dos nos sumaban 1 euro y son súper útiles para hacer manualidades. Barritas de silicona que siempre vienen bien, salían 1,50. Luego estos dos sets de tarjeta de felicitación con Diamond Painting, una es de temática de Navidad y la otra de flores, salían 1,90 cada uno. Y hablando de Diamond Painting, en el video de Easy hablaba muy bien de esta marca Avec, así que me compré dos modelos para probar, uno del fondo marino y otro de un pajarito con flores. Estos rondaban los 4 o 5 euros si mal no recuerdo, son bastante grandes para el tamaño que vengo haciendo. Estos son de 40 por 60 centímetros más o menos, así que lo más probable es que los deje para más adelante cuando tenga más práctica. La verdadera estrella de esta compra y motivo original de haber ido a la tienda Action es esta caja organizadora para Diamond Painting, con bandejas rosas, boli con luz, cera, accesorios y 6 cajitas de guardado. En la tienda oficial de Craft & Co esta caja sale 25 euros. ¿Sabes a cuánto estaba en Action? A 4,95. Eso sí, el día que fui a la tienda tristemente estaba sin stock, así que la que están viendo ahora me la consiguió una amiga en otra tienda Action de Alcorcón, así que gracias Moni. Ahora pasemos a los blocks de papel, que si bien me quería traer todos, fui moderada y compré solamente 4. Este primero es de aprox 15 por 30 centímetros y es todo en temática de Navidad, salía alrededor de 2 euros. Después tenemos este que viene con papel craft para armar casitas. Ya viene con las marcas hechas y troquelado e incluye un marcador blanco para poder decorarlas. Este también salía alrededor de 2 euros y era el último que quedaba. En tercer lugar está este mega block con cartulinas en 24 colores diferentes. Literal salía 1,90, una locura de precio. El gramaje es de 270 gramos y miden 24 por 34 centímetros. El último block es este otro de Navidad, pero en tonos más sutiles, como beige o gama de grises. Me pareció precioso para hacer manualidades navideñas, ya que incluye diseños especiales como números para calendario adviento, tarjetas, etiquetas, frases, entre otros. El último ítem de este haul es esta pantalla de luz tamaño A3. Se puede elegir entre 3 tonos de luz y se conecta con USB. Es de la marca Craft & Co, en donde sale 40 euros, pero acá en Action la conseguí a 19,90, la mitad. Sirve para calcar dibujos, para hacer lettering y por supuesto para Diamond Painting. Y con esto finaliza mi primer haul en las tiendas Action. Para mí fue todo un descubrimiento, la variedad de objetos para manualidades, los precios súper accesibles, lo único malo es que me queda un poco lejos, pero bueno, ciertamente lo vale. Déjame en los comentarios qué producto te gustaría ver primero en el canal y como siempre, si te gustó el video recuerda darle like y suscribirte. Nos vemos en el próximo.